mencuri dan berjudi dan menyabung dan merampas dan menganiaya akan harta orang dan barang sebagainya. Maka tilik olehmu akan orang itu. Maka jika engkau ketahui akan hartanya itu dapat daripada pusaka, atau dapat daripada berbandang, atau barang sebagainya, daripada segala usaha yang halal, maka harta mereka itu halal, tiada haram memakan daripada harta mereka itu. Ini masih lagi kisah tentang pemberian orang. Lanang boleh diterima, boleh kada, boleh dimakan, boleh kada. Ini nang terakhir, nang ke-6. Orangnya itu ada tanda-tanda atau memang jelas kelihatan bahwa orangnya itu fasik, tetapi kada zalim. Jadi arti fasik itu orangnya mengerjakan maksiat atau meninggalkan yang disuruh oleh Allah. Tetapi kada zalim. Arti zalim itu merugiakan atau berbuat jahat atau menyakiti lawan orang lain. Jadi sekadar dosanya seorang aja, seperti meninggalkan sembahyang misalnya, atau kada puasa di bulan puasa, atau inya mengerjakan dosa yang lain seperti inya minum minuman keras. Nah, orang itu ngarannya fasik. Adapun zalim itu maksiat juga, cuma ada berhubungan lawan orang lain seperti menjuntan misalnya, zalim. Nah, itu. Atau merampok, itu zalim ngarannya. Nah, apabila orang fasik itu memberi kita duit atau memberi makanan atau menyarok kita undangan apa kayaknya. Nah, itu yang pertama, caranya adalah dilihati. Pada dasarnya pada dasarnya hartanya itu halal. Karena kada zalim. Nang zalim tadi harta nang haram itu harta orang zalim. Adapun orang fasik itu kada. Cuma tetap perlu diperiksa juga, diteliti juga. Apakah sekadar fasik benar aja atau ada zalimnya. Jadi kalau misalnya inya berjual beli dengan benar, inya berdagang, bujur-bujur cuma seharianan di toko. Belum subuh sudah tulak. Kena tengah malam menyar bulik. Nah, berarti kada bisa sambayangan sama sekalinya nah. Nah, lalu kayaknya memberi duit lawan kita. Cuma kita lihat jual belinya bujur aja, inya kada mengurangi takaran, kada mengurangi timbangan. Nah, masalah kada sambayang itu dosa inya. Hartanya itu halal, boleh aja diambil kayak itu, boleh aja kita terima. Nah, tapi apabila bertambah lawan zalim, seperti tadi inya misalnya mengurangi takaran, mengurangi timbangan misalnya, atau menutupi aib barang dagangan. Nah, lalu ada orang nang katipu di situ. Nah, hartanya berarti kita campur tuh nang halal lawan nang haram tuh, syubhat jadinya. Nah, itu wajib kita hindari. Jadi kayak itu. Jadi pada dasarnya kesimpulannya nang nomor 6 ini, fasiknya seseorang itu tidak merubah hukum halal hartanya. Kayak itu aja tah. Jadi selama inya bujur aja mencari hartanya itu lawan hukum agama, itu kada bermasalah lawan kita, fasiknya itu akan kembali kepada inya seorang. Jadi bahkan kita inilah di dalam agama kita tuh, kalau kita perhatikan lawan orang non muslim sekalipun, selama itu bujur harus saja muamalahnya kada apa-apa, boleh aja berdagang, menjuali kayak itu tak. Nah, jadi kada apa-apa, apalagi orang Islam juga sekadar fasik kayak itu. Kan lebih berat lagi orang kafir sama sekali tak. Itu pun halal aja selama inya bujur aja. Artinya kada ada kezaliman apa-apa ada tak. Nah, jadi baik ambil upah, mau upahakan misalnya, nang normal, nang biasa aja, nang wajar aja kada apa-apa, boleh aja. Nabi kita pernah membeli gandum dengan berhutang, dengan jaminan pulang kepada seorang Yahudi. Jadi Nabi menukar gandum, berhutang, kada ada duit, lalu si Yahudi tadi minta jaminan, disarahkan Nabi baju besi
baju rantai besi gasan pakaian perang. Nah ini jaminannya antah apakah kada tahu jauh ulun pokoknya sabulan misalnya atau sampai betahor kayak itu. Nah itu dipegang oleh Yahudi tadi. Nah itu dalil bahwasanya muamalah dengan orang non muslim sekalipun boleh aja selama kada ada melanggar hukum Allah. Nah tapi kalau sudah melanggar hukum Allah baik lawan orang non muslim atau orang Islam kada boleh, seperti misalnya jual beli dengan riba misalnya. Berhutang tadi bila sebulan kayaknya bayarnya sekian, bilanya 2 bulan tambah lagi sekian. Nah itu riba ngarannya sudah tak. Nah itu kada boleh tak. Dan demikian lagi, jikalau tiada engkau ketahui akan hal mereka itu. Nah artinya cara inya mencari duitnya tadi tuh kita kada tahu persis kayak apa inya nih sesuai aja lawan hukum kadakah. Cuma pada zahirnya aja inya tuh fasik. Nah cuma kita kada tahu hartanya tuh halal kah haram kah. Nah maka yaitu halal. Jadi ini kan hukum agama ini kada mempersulit dah. Nah, hukum hartanya itu halal. Artinya dengan jalan kita baik sangka aja lawan orang Islam. Seperti yang dikata oleh Imam Al-Ghazali, wa in kana amruhu majhulan indaka fa hadza fihi nawwarun li anna alamatal fisqi adhafu dilalatan min alamati dhulmi. Walakinnal adhara indi annahu la yahrumu maluhu li anna dhahiral yadi wal islami yadullu 'alal milki dilalatan azhara min dilalati hadzal alamati 'ala tahrimi. Artinya maka jika tiada engkau ketahui akan harta mereka itu dapat daripada usaha yang haramkah atau daripada usaha yang halalkah, maka masalah ini di dalamnya nazar. Karena alamat fasik itu terlebih dhaif, terlebih lemah daripada alamat zalim pada menunjukkan atas haram harta mereka itu. Dan tetapi yang zahir pada aku, nah ini Imam Ghazali nih, yang zahir pada aku bahwasanya harta mereka itu tiada haram. Karena zahir tangan orang Islam itu menunjukkan atas milik yang halal, yaitu terlebih zahir daripada alamat ini menunjukkan atas haramnya. Nah, jadi artinya yang lebih kuat di antara pandangan itu bahwa itu halal. Habis sudahlah enam macam golongan manusia, sudah 5 nang tadahulu kita pelajari 1 hari ini. Nah lalu di antara kesimpulannya nih Syahdan, apabila engkau ketahui akan sekalian yang tersebut itu, maka hendaklah engkau sungguh-sungguh menuntut akan yang halal. Nah ini di antara kesimpulannya nih. Jadi di antara kesimpulannya, hendaklah engkau sungguh-sungguh menuntut akan yang halal. Ini penting benar kita ingatkan. Beisian usaha. Dan usaha kita itu bujur-bujur halal. Nah, dari segala sisi halalnya. Jaka kaya bahuma, pahumaannya halal. Pawungnya halal. Napa-apanya lagi tak? Napa-apanya kalau lagi nang tak pakai alat-alatnya tak? Jangan ada tajaknya, jangan tajak cuntanan. Pupuknya jangan manukar nang beriba. Kan supaya bujur-bujur halal tata. Berdagang kayak itu juga modalnya modal nang halal. Tokonya halal. Jadi jaga kaya warisan tak dibagi bujur-bujur dahulu warisan sesuai faraid, jangan dengan preman, pokoknya aku menunggu bilanya anak mau ambil bakal lahir dulu. Nah itu jangan ada nangka kayak itu tuh. Jadi supaya ini bujur-bujur halal, ampun kita sudah jaka menyiwa siwanya bujur-bujur. Jaka mainjam dasar diinjami bujur-bujur. Kayak itu pokoknya sabarataan halal. Nang dijual pulang dipelajari bolehkah ini dijual menurut tata cara agama, kayak apa cara berjualnya, napa syarat jual belinya, akadnya kayak apa, akadnya nang bujur. Nah walhasil ini wajib hukumnya supaya pemasukan kita bujur-bujur halal. Nah kemudian banyak juga nih lah nang penghasilannya itu dari bagaji. Nah gaji itu sebenarnya kada berbeda lawan orang mau ambil upah. Nah cuma
pakaiannya bener eta lain nang mami lupane baju tapung salawar tapung aja ada nang bagaji ini seragam besapato. Cuma hukumnya sama aja sebenarnya, kita ada jasa ngaranna ya Allah, ada jasa nang kita gawe lalu kayaknya dibayari orang upahnya. Nah sama aja hukumnya ta. Nah itu nang paling penting diperhatikan, tugas nang kita terima itu laksanakan bujur-bujur. Jangan sampai kayaknya tugasnya kada kakaruan manggawe upahnya diambil sabarataan. Itu umum benar tuh jadinya tak masuk pegawai tak. Kenapa garang tugasnya? Ada tuh ditentuakan sudah. Nah jaka bahasa kita tuh. Nah ini gawian nikam nah digawe kayaknya upahnya sekian jelas sudah tak. Nah itu mesti kita perhatikan bujur-bujur, jangan asal nyaman aja. Nah jaka misal kalau nang guru tulah rajin benar sidin membulik-buliki tah, karena memang di majelis ilmu ini banyak guru-guru kayak itu nah. Ujar sidin jaka tugas mengajar tuh diajar bujur-bujur. Amunnya jam 8 sampai jam 12 jam misalnya nih kisah orang di pesantren bang dah. Jangan datang jam 9, bulik jam 11, gajinya diambil full. Nah kayak itu tah. Nah itu bandingannya benarnya karena dikiasakan aja ke lain-lain dah. Nah sama aja kami mulai bertukang misalnya kayak 7 juta sama aja tah, jam berapa biasanya mulainya jam berapa ambilnya. Ini datangnya 2 jam dah duduk masa gergaji pulang. Karena belum berukuk pulang beberapa kah lawasnya. Nah, belum buliknya pulang paku orang saganggam dibuat ke kantong. Ya pokoknya ini berbahaya benar gesan kita kayak itu nah. Bahayanya ganal benar apalagi sampai kena tamakan anak buah kita. Ya kalau lah ini nang dijagakan kita juga nih supaya kita nih bujur-bujur halal. Jadi usahakan bujur-bujur, bahkan hukumnya tadi jelas talabul halal fariidatun ba'dal fariidah. Mencari harta nang halal itu adalah wajib sesudah kewajiban menuntut ilmu. Nah, kenapa maka didahulukan menuntut ilmu? Karena kita kada tahu halal haram kecuali dengan ilmu dahulu. Nah, jadi maksudnya nomor 1 ilmu dahulu. Di antara ilmunya itu nang penting adalah ilmu tentang halal haram. Nah, ya nang kayak kita pelajari nang ini tadi, nah ini sedang mempelajari halal haram nah imbangnya sudah ada ilmunya, cari bujur-bujur itu nang halal tadi. Jauhin nang haram, jauhin nang syubhat. Nah, lalu dengan penghasilan kita nang halal itulah kita beribadah kepada Allah. Jadi seakan-akan ibadah itu tugas nang ketiga. Tugas pertama menuntut ilmu, tugas kedua mencari harta nang halal gasan ongkos beribadat. Lalu tugas nang ketiga beribadat dengan modalnya atau dengan ongkos nafkah nang halal tadi. Hanya karena ibadat kita itu dinilai oleh Allah, dihargai oleh Allah, diterima oleh Allah. Wayah ini pulang nih parlo benar kita ingat-ingatakan tuh banyak benar orang nang kada peduli lagi halal haram ini. Asal banyak, asal nyaman, asal sugih. Jadi kada usah umpat prinsip nang kayak itu tuh, kita nang penting halal. Nah kayak itu. Dan kada perlu ada gengsi lagi. Jangan tapangaruh juga orang nang harus gawiannya kayak ini makalahan. Barang aja, apakah gawian tuh asal halal itu penting. Biar aja hina di dalam pandangan manusia. Manusia nang kada mengerti juga arti hina, arti mulia. Nang penting bujur lawan Allah. Inya hina di hadapan manusia ini kada lawas juga. Kita hidup di dunia ini kada lawas. Satu mat benar dibanding dengan kehidupan yang akan datang. Kehidupan yang akan datang kekal, jadi 100 tahun untuk ada artinya di dalam dunia nih. Sakajap mata 100 tahun sama dengan sakajap mata. Nang kekal itu nang penting nah supaya jangan tak dalam neraka. Kekalnya gara-gara makanan nang haram. Kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bih. Setiap daging nang tumbuh daripada makanan nang haram, maka nerakalah nang akan memakan daging itu.
Jadi nang halal itu berberkat, nang halal itu akan membawa kepada amal ibadah kayak itu, dan nang halal itu amal ibadahnya akan diterima Allah, doa-doanya akan dikabulkan Allah. Jadi saling nyamanan kan itu, insyaallah kebaikan-kebaikan itu didapatkan lebih daripada nang didapat orang nang memakan nang haram. Karena nang haram itu kada berberkat, nang haram itu dimurkai Allah. Jadi seapa aja banyaknya tadi kada ada berkatnya. Habis kada kakaruan bener aja. Berujung dosanya bener aja lagi nang tak tinggal, nyamannya kada juga. Dan apabila engkau ketahui akan sekalian yang tersebut itu, maka hendaklah engkau sungguh-sungguh menuntut akan yang halal. Maka apabila engkau dapat akan yang halal, hendaklah engkau simpunkan atas memakan akan yang halal itu kira-kira jangan sangat kenyang. Nah, pulang. Hanyar kita memasuki pulang tambahan pelajarannya. Nah. Jadi imbas sudah dapat nang halal tadi, ini sabuting pulang perhatian. Jangan sampai berlebih-lebihan. Jadi kesimpulannya apa? Nang halal itu kan kada usah dihabiskan berataan. Nang halal itu diambil sedikit-dikit aja. Apa saling nyamanan kalau kita nih lah. Ada banyak, artinya kita nih keperluan kita kada banyak nang haram, kada perlu, buang. Nang subhat, buang. Ambil nang halal. Sekalinya dari nang halal itu sedikit aja juga pulang, kada usah berataan. Jadi keperluan kita tuh sebenarnya sedikit. Benar nang pina kada mau tuntung. Ini nafsu kita. Nafsu kita ini nang pina kada mayo. Nang halal kada mayo, dikakat nang subhat. Nang subhat kada mayo, ditambahi pulang nang haram. Ya tuh kada mau tuntung. Nang haram tuh kada mau tuntung. Jadi amun keperluan kita disuruh tadi nang halal itu diambil sedikit saja, sekadar perlunya aja. Sisanya kayak apa? Sisanya kirim ke akhirat. Semakin banyak kita kalau mengirim ke akhirat, semakin untung. Itulah tabungan kita nang sebenarnya. Nang dipakai di dunia itulah nang habis. Jadi amunnya paham kayak ini nih, iya nang sedikit mungkin. Maling lah ada kisah. Masuk ke rumah Rabi'atul Adawiyah. Rabi'atul Adawiyahnya lagi sambahyang. Sekalinya nampak di dalam rumah Rabi'atul Adawiyah itu nang ditamuakan didapat oleh maling cuma sebuah wadah banyu. Nah, baskom halus terbuat daripada tanah karas tambinggar. Bahasa kandangan bahari gadur. Sabu butingannya itu harta. Cuma nang ngaran maling. Inya kada boleh tangan kosong keluar. Itu papantangnya jadi maling. Jadi napa nang ada wajib hukumnya fardu ain dibawa. Maka diangkatlah oleh maling gadur tedah. Sekalinya Allah menunjukkan kemuliaan wali Allah Ta'ala ini diberinya karamatnya. Kada kawa keluar maling. Tawing sarumahan kada ada lagi, lawangnya hilang, jendilanya hilang. Bilanya diandak oleh maling gedurnya tadi, ada pulang lawangnya, ada pulang jendilanya. Dicangangi, ditujuk, ya tuh tarampak tawing pulang, bilanya diangkat gedurnya sampai kangangalan. Sampai terduduk. Hanya Rabi'atul Adawiyah baparak. Napa habar jadidan. Ada kawan apa-apa lagi maling menyerah sudah. Ujar maling ajaib. Bilanya pun angkat gadur ini hilang lawang. Bilanya kok andak timbul pulang. Nah ujar Rabi'atul Adawiyah ini aku tak pakai benar. Jadi dipelihara akan oleh Allah. Ini harta satu-satunya lagi andiku nang kuperluakan. Gasan baudu. Gasan aku minum, gasan mandi, inilah lagi sabutin. Jadi aku parlo benar amun diambil ini kata kawan lagi aku beribadat. Jadi ini memang gasan aku beribadat kepada Allah, makanya dijaga akan oleh Allah. Ada harta kunang lain, inya kada di sini aku mandak. Di mana aja maling? Maling hendak menakuni mencari aja lagi. Di mana harta pian nang lain? Ujar Rabi'atul Adawiyah, harta kunang lain di rumah kunang sabuteng. Di mana rumah pian nang sabuteng?
Rumahku nang sabuting itu nang kekal, nang kada hancur lagi, di situ seluruh harta ku kumpulakan, yaitu di akhirat, di surga. Baja maleng kayak itu kada kalau dicuntan-cuntan. Dan itu kita sampai di situ aja kisahnya dah. Kayak itu sampai itu cuma luar biasa. Bang ulun kada nang menyuruhakan pian kayak ini kan inilah habis lamari ranjang diberiakan jangan juga bang lah. Cuma orang bahar itu kayak itu dah. Nang dipakai, nang diambil sekadar perlu, sisanya dikirim ke akhirat. Jadi kita ini kayak itu juga tuh sebanyak-banyaknya nang kawa dikirim ke akhirat, kirim ke akhirat. Maksudnya mengirim ke akhirat, kada lain tuh disedekahkan, ambil seperlunya, sisanya dibagi-bagi ke lain. Kayaknya datang pulang, kayak itu pulang, ambil sedikit seperlunya, beriakan ke lain. Dan sekalinya di tengah malam tadi tuh ada orang bakatok. Dibukai oleh Rabiatul Adawiyah, sekalinya orang ma'atari harta saling banyakan. Nah, jasidin ada pulang orang ma'atari harta. Ikam tahu aja aku kada parlo saat ini, kada parlo harta. Nah, ini ku kirim makan ke akhirat. Nah, ku beriakan lawan ikam. Nah, apa pada menangis malingnya bertobat di hadapan Rabiatul Adawiyah. Modal ada sudah nang halal berian wali Allah Ta'ala. Menjadi baik itu banyak pelajarannya tak. Orang jahat diantaranya tuh taparak lawan wali Allah Ta'ala akan menjadi baik. Dan cuman yang kita ambil di sini pelajarannya tadi, ambil seperlunya daripada nang halal, sisanya banyaki bakirim ke akhirat. Jangan merasa sayang, jangan ada merasa aku tuhuk mencari, seharusnya aku nang menikmati. Jangan kayak itu. Itu pemikiran syaitan nang memasukkan supaya kita bakhil. Jadi ujar kita, nang kubariakan itulah nang sebenarnya milik aku. Nang aku nikmati inilah, nang aku makan inilah, nang cuma akan jadi tahe bener aja. Nang akan melalawasi hisab kena di padang mahsyar. Kayak itu makalahan cara berpikir nang bujur tuh. Dan insya Allah tuh nyaman benar bila kawa kayak ini nang haram kadada, nang syubhat kadada, nang halal aja, nang kita ambil imba itu daripada nang halal kita pakai seperlunya, sisanya dikirim ke akhirat. Kayak itu karingkasannya seharusnya nang kita gawe. Adapun nang pinaka kurangan nang tadi itu karena nafsu kita, kagaganalan nafsu. Dan dilawan-lawannya sudah nafsu nih, diantaranya jangan tapi katuju meliati orang. Jangan katuju melihat orang nang bersenang-senang dengan dunia. Ini nafsu kita hendak juga. Nya bila nyepina orang nih bermewah-mewah, orang nang benyaman-nyaman, orang kada tahu halal haram, seorang mencangangi belaluan kapingin aja. Jadi amun kita hendak juga mencangangi orang, lihati orang nang kurang daripada kita. Kayak itu tuntunannya, kayak itu pelajarannya. Kalau hendak mencangangi orang juga, lihati orang nang kurang pada kita. Unzuru ila man huwa asfala minkum. Lihati ujar Nabi orang nang di bawah ikam. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum. Jangan melihati orang nang di atas ikam. Fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Itu lebih pantas supaya kamu tidak menghinakan nikmat Allah atas kamu. Dan supaya nang timbul syukur, nang ada nih labihan, banyak lagi orang nang kekurangan. Maka apabila engkau dapat akan yang halal, hendaklah engkau simpunkan atas memakan akan yang halal itu, kira-kira jangan sangat kanyang. Karena sangat kanyang itu, nah ini pulang makan jangan sampai terlalu kanyang. Bahkan kalau resepnya Rasulullah berhenti makan sebelum kenyang. Nah itu minimal tahu barang dahulu tak. Minimal tahu resep Rasulullah dan sahabat-sahabat Rasulullah dua macam di dalam urusan makannya. Nang pertama kada mau makan kecuali lapar. Kemudian nang kedua apabila makan berhenti sebelum kenyang. Nah itu aja ingatakan kayak apa prakteknya masing-masingnya kita mencoba akan. Aku tapinya palapar benar aja. Nah ngalih pulang aminnya. Satu mat lapar. Arti lapar nang sebenarnya itu lah arti lapar nang sebenarnya itu napa aja makanan itu rasa nyaman.
Itu hanya lapar. Amun nang masih pamilih benar juga nek sarabak ada talasok tuh belum lapar lagi. Jadi amun nangaran lapar itu nasi itu dikuahi lawan banyu uyah, yaitu kenyamanan, itu ngaran kelaparan, itu ngaran lapar. Amun nang tina haruannya tak halus saja tuh kada talasok, amun kada nanggana itu lain lapar ngarannya itu nafsu. Kayak itu Nabi. Lalu ini resep sehat sabujurannya tuh, resep sehat normal segala-galanya. Jadi kada panggaringan, kada banyak penyakit di awak, kayak itu resepnya tuh dari Rasulullah. Nya dokter nang batakon tuh tabib kenapa? Artinya wahai Rasulullah piannya maka kada panggaringan. Sahabat-sahabat binasihat-sihat saja. Jawaban Nabi nahnu qaumun la naqul hatta najua wa idza akalna la nasba. Kami ini adalah satu kaum yang tidak makan kecuali lapar, dan kami apabila makan berhenti sebelum kenyang. Dicoba karena dahulu dilatih-latih nang asa hendak benar lagi bertambah tah dibasuh tangan. Cagar hendak menarik pabasuhan menarik nasi tambah tah ambil pabasuhan basuh. Cuman ya masih asa alang-alang benar biarkan bersabar aja. Dan dihabiskan orang kayak nih biar mamanya ada rezeki dapat aja pulang. Dan melatih tah banyak manfaatnya. Dan sebagaimana kebalikannya pulang nang kawah aja lagi membuat di ajal terus berbahaya walau halal. Ini yang kita bicarakan nih halal nih tapi berlebih-lebihan berbahaya. Kenapa bahayanya? Karena sangat kenyang itu mengeraskan akan hati. Itu sabuting bahayanya. Keras hati. Bilanya keras hati itu nasihat kada mau masuk. Ilmu sampai ditahu aja kada pernah tabuka hendak mengamalkan. Kayak itu dipadahi sarik itu tanda keras hati. Apabila hati lembut itu bilanya kebenaran itu langsung meresap ke dalam hati, lalu kapingin menggawe. Lalu kita menjadi baik semakin baik. Adapun nang kita ini ilmu bertambah-tambah aja cuma pintangan berubahnya pindah kada juga. Tatap aja kayak itu tanda bahwa nur daripada ilmu itu kada resap ke dalam hati kita. Nur daripada nasihat-nasihat itu kada meresap ke dalam hati kita. Sehingga sampai ditahu benar aja kada tagawi juga. Itu penyebabnya hati kita keras. Di antara penyebab keras hati tadi keganjangan makan. Jadi yang pertama mengeraskan akan hati. Yang kedua dan membinasakan akan zihin. Yakni mengurangkan akan paham. Kada peringatan, pengalumpanan, pambeba, dan sejenisnya. Ilmu talambat paham daripada orang. Pakuleh juga sedikit, lakas benar hilang pulang. Itu ngarannya apa di sini tadi bacaannya? Membinasakan akan zihin itu akal. Yakni mengurangkan akan paham. Dan membatalkan akan hafaz. Arti membatalkan akan hafaz itu kada pahafalan. Nang sudah hafal, lakas benar hilang hafalannya. Kayak itu. Berapa buting sudah nih. Nang ketiga, dan memberatkan akan anggota daripada berbuat ibadah. Lalu beribadat liwar kulirnya. Hanya sabaris membaca Quran sudah 3 kali menguap. Kalau sudah urusan beribadat, tapi kalau sudah urusan melihat TV, di hadapan itu kacang sagalas, balinjo sagalas, kopi satarmos, tahan benar tak sama laman tahan. Namun sudah beribadat ngalih benar napa parut, kayak orang betianan 10 bulan. Dan memberatkan akan anggota daripada berbuat ibadah dan daripada menuntut ilmu. Kayak itu juga tak. Aku aja kulir benar tulak. Aku mendengar di radio aja. Ini nyaman bang. Ini beradio. Jadi kada hakon lagi tulak ke majelis. Padahal banyak kalahnya. Kan kada tikapnya kada dapat dia kalau lah. Apalagi sambil berabah pulang mendengarkan asa ditampok burit.
Satu mat mengaruh. Hanya Fatihah belum tuntung lagi tartibul Fatihahnya. Sudah melayang ke langit ketujuh. Ulir benar menuntut ilmu yang bermanfaat. Dan membawa kepada segan pada mutalaah kitab. Makinnya pulang kalau sudah urusan membulik-buliki pelajaran dah. Ini mencatat bina musti aja bang. Bilanya ada pengajian dicatat, napa aja dapat dicatat. Cuma tak kemana kah? Catatannya hilang sekali kan biasa tak baca kitab baik aja tak banyak berisian kitab bersusut. Cuma tak ada hulu gagat daripada ampunnya membuka. Kan sekali dibuka kayaknya sudah mati. Bilang banyak gagat memakan kada tahun ampunnya beendakan aja 1 tahun 2 tahun kada tak buka-buka. Jadi ujar nang cocok ini alim bener malah aja balah sedikit kada ada bercurit-curit buku sidin aja bersih artinya paham benar sidin padahal mereka kada tak buka-buka mulai ditukar kada tak baca-baca. Dan membawa kepada segan pada mutalaah kitab dan lagi sangat kenyang itu. Nah ini penutupnya nih pulang. Menggerakkan akan syahwat kepada perempuan. Nah, perempuan tahu perempuan cewek. Nang ada di otak di pikiran tuh hingga ampah kasih itu aja. Napa aja tak? Bilanya pina sarabala lakian aja kada rame kada ada bibiniannya aja. Napa aja tak? Hingga ampah kasih tak. Dan menolongi akan tentara iblis. Nah, jadi artinya nafsu, syahwat, libido, itu meningkat kebanyakan makan. Nah, lalu energi asa hebat benar para zata, padahal itu tadi mengganggu lawan ibadah. Bermula sangat kenyang daripada yang halal itu permulaan daripada segala kejahatan yang membawa kepada berbuat kejahatan. Betapa lagi memakan pada yang haram. Nah, lalu diambil pelajaran di sini makanan itu halal, tetapi banyak yaitu akan membawa kepada macam-macam kejahatan, macam-macam bahaya. Lalu napa kira-kira kalau makanannya haram? Kada kawa dikisahkan lagi kejahatan daripada makanan yang haram. Waya inilah nang perlu juga kita perhatikan dan ini termasuk ngalih benar di rumah tangga kita dipandang dari satu sisi ada nang dua pandangan dipandang dari satu sisi makanan itu halal menurut fikih, tetapi kalau kita dalami kita perhatikan di belakangnya itu bisa sampai kepada syubhat atau kepada haram. Lah, di sini ini penting untuk diperhatikan. Nang kayak apa misalnya? Misalnya makanan nang sudah jadi, nang diproduk oleh orang-orang nang kada tahu hukum agama. Nang inya asal jadi duit, asal berujung, asal sugih. Itu makanan-makanan nang diiklanakan orang nang jadi katuju kakanakan kita apakah ngaran makanannya makanan-makanan ringan sampai makanan-makanan berat. Iklannya luar biasa. Itu kebanyakan nang nang memproduksinya tuh orang nang kada tahu urusan agama sama sekali, nang penting kayak apa supaya dapat duit banyak. Jadi mungkin ninya baulah pabriknya, modalnya sudah riba. Kada tahu urusan bakat, bahannya kada peduli datang di mana, asal nyaman. Walau karena kita nukar di kios, berapa ini sabungkos, 1.000 dibayari 1.000, ditukar 1.000, jual 1.000, memandang kasih itu halal. Tetapi amun kita taliti ke belakangnya, kada tahu kisah lagi bisa subhat, bisa haram, wallahu a'lam bissawab. Jadi maksud ulun apa hendak ulun sampaikan tahan semampu-mampu kita, diri kita, keluarga kita, jangan tapi katuju memakan nang macam-macam.
Sudah nang paling bagus tuh nang pisang tabangan. Di belakang rumah dijarang. Atau asa hendak bervariasi juga suruh bini menyanga bati lanjang. Nang kayak itu aja tak nyata halalnya. Ini nang jadi kakanakan kita nih ngali benar diatur boleh jadi gara-gara nang kayak itu tadi. Tambah yang kang ngalihan disuruh mengaji kang ngalihan. Aur menyakitakan hati kuitan aja gawian bilang menangis kuitan ini namanya anak nah. Bila sudah pindah bermula besi singot alamat aja sudah. Ngalih benar banyak benar menyakitakan hati kita aja lagi. Mungkin boleh jadi salah kita jual bahan makanan nah. Nang napa aja ada di iklan gitu karakan. Seorang juga tuh karakan taras. Jadi sudah dikukurangi aja amunnya kawa kada usah umpat memakan nang macam-macam nada tah. Memakan nang tanaman gumbili di belakang rumah aja sudah diulah macam-macam divariasi sakahandak aja kita. Hendak disanga ngarannya ardat. Yang dikatam halus-halus ngarannya karipek. Dibenam ngarannya gumbili bebenam. Dijarang gumbili bejarang kalaunya ada tahilala ngarannya jaring gumbili. Jangan tapi banyak kakak itu tah amunnya menghindari sama sekali ngalih juga. Cuma kakak itu pang tadi toh makanan-makanan nang ada wah ini kada tahu kisah napa apakah belum lagi dari sisi kesehatan nang mengandung kimia macam-macam dah. Sudah tahu aja nih racun sabujurnya nang dibuatinya nih racun pengawet-pengawet macam-macam nah, pewarna-pewarna macam-macam nah. Kita nang kakak itu nang kita makannya lalu misal hendak hati bersih. Lalu hendak terbuka hijab datang di mana? Hendak khusyuk sembahyang aja kata kawa kita nah. Makinnya hendak sampai kepada nang ujar Nabi as-salatu mi'rajul mu'min. Orang sembahyang orang itu naik ke langit ke hadrat Allah, hilang segala nang lain. Kalau Nabi Isra Mi'rajnya itu lawan awak, orang beriman itu Mi'rajnya itu lawan roh di waktu sembahyang. Ada tahu kisah kita kata kawa nang kayak apa orang nang kayak itu mengalami itu kisah wali-wali Allah bahari aja paling-paling nang ada tahu kisahnya. Apa bahannya ini, apa marganya? Ini bahan awak kita ini sudah nang kayak ini, bang nang jadi darah kita, jadi daging kita nah. Jadi ini peringatan aja nih supaya kita mulai memperbaiki lah semampu-mampu kita. Jangan dianggap nang ada ini sudah baik, nang ada ini bujur banyak benar lagi salahnya kita nah. Perlu kita perbaiki. Bermula sangat kenyang daripada yang halal itu permulaan daripada segala kejahatan. Yakni membawa kepada berbuat kejahatan. Betapa lagi memakan pada yang haram. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kullu lahmin nabata min haramin fannaru auladi." Artinya tiap-tiap daging yang tumbuh daripada memakan yang haram itu, maka api neraka terlebih aula dengan dia. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, wal ibadatu wal ilmu ma'a aklil harami kal bina'i ala sirjin. Artinya bermula ibadat dan ilmu. Ini nang kita gawin dua macam ini nah. Beribadat, menuntut ilmu. Lalu serta memakan akan yang haram itu seperti membuat rumah di atas perhimpunan tahe. Mohon luar kada baiknya lah perumpamaannya. Baulah pondasi tapi pondasinya tahe, kadenya kawa bang mesti rubuh rumahnya. Rubuhnya kemana? Rubuhnya ke tahe. Jakanya ke tanah aja kapatut ini rubuh ke tahe. Parasa maksudnya tuh hendak membangun, hendak beribadat supaya dapat nikmat nang genal kayaknya sakalinya malah dapat siksa. Makanya lah orang-orang nang menuntut ilmu, nang gawian beribadat, nila ini perlu ulun mengingat-ingatakan juga. Orang nang menuntut ilmu, nang beribadat itu ujiannya tagana. Di antaranya ujian di bidang masalah harta dan makanan nah. Karena biasanya kalau orang melihat seseorang itu ibadat, seseorang itu katuju menuntut ilmu, belaluan aja orang lebih senang menjurung harta ke situ.
Ini jaka orang nih hendak bersedekah misalnya, atau hendak menjurung zakat kah, atau hendak bababari kah, itu mesti orang lebih senang kepada orang nang katuju beribadat daripada orang nang kada sambahyang, kada tahu apa-apa, sakulir orang memberi sedekah kasita. Nah, tetapi sebenarnya ini ujian bagi kita. Pintangan melihatin nang memberi ini bulikakan ke dalam nang 6 gulungan tadi. Ini tak masuk nang boleh diterima nang kada kah? Jangan terbatas kepada ingat ini berkat aku bertakwa kepada Allah, lalu aku diberi Allah harta dan dari jalan nang kada dikira-kira. Sampai di situ aja kita, lalu kita gembira. Kada cukup. Ingat akan ada sabuting ujian daripada Allah. Kada berataan harta nang masuk kepada kita itu boleh dimakan. Harus dipakai ilmu tadi. Ada nang haram tolak. Ada nang subhat tolak. Amunnya halal ambil separlunya, sisanya beriakan ke lain. Kan kayak itu makalahan jangan merasa bakaramatnya aja. Belaluan membaca ayat wa may yattaqillah aja belaluan tak. Nah, ingatakan ini ujian dari Allah. Makanya nang paling bagus tadi sudah kita itu ada beisian usaha seorang nang halal itu aja. Bilanya datang daripada orang tadi tinggal disortir aja lagi. Nah, ya kita sortir pulang nih kata-katanya nih kembali nih. Syekh Salman Al-Madani radhiyallahu anhu itu harta nang datang saling banyakan kepada sidin tanya semakin tinggi kita nih derajat kita ta makin banyak aja tuh ujiannya, walau zahirnya tadi nang minhajul tasib nih makin banyak aja. Namun nang formulanya kita 50.000, 100.000, amun nang sudah di atas tuh 1 juta, 10 juta karena bisa miliaran datang tak? Nang digere hisapnya nah. Tapi itu ujian sesaman tadi datang berupa emas dan perak. Itu barataan dibagi, dibari-bariakan sehingga habis, tiada tertinggal di tangannya sekalipun. Nah, nyaman jadinya bila kayak itu dah. Kayak itu juga tuh guru-guru kita tuh kayak itu tak. Nah, ini pelajaran juga kesan kita nih. Jangan kita itu nang kita harap-harapakan. Itu nang jadi pamakan kita. Kayaknya kada kawal lagi kita menyeleksi asal ada aja pahabisannya timbang-timbang kelaparan. Nah, walaupun kita kada nggak menang bersombong-sombong toh ditolak misalnya kalau menanggaran menyakitkan hati orang kada boleh juga sudah aja tak. Jadi misal diterima juga cuma kada usah dimakan. Jangan di hadapan orangnya pulang karena sudah orangnya boleh karena lihat banyak aja fakir miskin lagi. Nang kada dapat nah jadi kita berbagi-bagi rezeki. Nah, ini daripada orang juga dari Allah Taala juga diberiakan pulang ke lain aku umpat kelaluannya aja. Itu nang mana kita ragu-ragu antara halal haramnya amun nang nyata haramnya jangan diasih sama sekali. Napa semalam kata-katanya cuco. Kan jelas kalau lah kayak itu tah. Bilanya ragu-ragu tadi tinggalkan. Nah, cara meninggalkannya tadi sudah beriakan ke lain. Boleh jadi nang kayak itu tuh nang ujar orang monelandring ngaranna nah. Membersih dari kita kada 100% bersih, tetapi ketika kita beriakan ke lain kepada orang fakir kada tahu ini memandang dari kita aja, lalu itu akan menjadi halal. Boleh jadi itu cara menghalalkan nang atau membersih nang kurang bersih. Tetapi apabila nyata haramnya kada boleh. Karena kita nang menanggung dosanya tahu pang orang tamakan nang haram. Apabila masih kada nyata haramnya itu di dalam fikih kawah aja tadata. Cuma nang bagus kita selamat. Jangan kita memakannya. Kita memakan tadi nang usaha kita nang nyata-nyata halal bujur-bujur tadi. Nah itu jalan dari zaman wayah ini nang paling nyaman, nyata paling aman, paling selamat. Nah, insya Allah karena apabila sudah nih lah bahan makanan kita halal. Nah, lalu dari situlah awal-awal kita mendiriakan ilmu, mendiriakan ibadah. Artinya apa? Mulai di situlah karena kita merasakan menuntut ilmu, merasakan cahaya daripada ilmu nang kita tuntut. Beribadat kayak itu juga tak. Walaupun banyak pang lagi syarat-syarat nang lain tuh, cuma ini dasar dulu ulun mau umpamakan itu makanan nang halal itu model kayak bensin di sepeda motor. Nah, artinya bahan bakar utamanya ini pang nang jadi darah, jadi daging, jadi tenaga kita. Barataan sumbernya daripada makanan. Jadi nang tangan bergerak, muntung bebacaan. Itu kan bahan bakarnya ada tah. Nang mata kita kijip kilip-kilip
matanya melihat, penglihatan kita, pendengaran kita, ini sumbernya daripada bahan makanan tadi. Nah, jadi amun sumbernya itu halal, insya Allah sudah ya ayyuhar rusul, kulu minat thayyibat wa'amalu salihah. Sambungannya tuh, bila makanan itu halal, maka akan terjadilah yang disebut dengan amal soleh. Amal soleh itu timbul daripada makanan yang halal. Sebagaimana makanan yang haram akan membawa kepada maksiat. Man akalal haram asad jawarihuhu sya'am aba. Barang siapa memakan yang haram, maka maksiatlah seluruh anggota badannya. Dikehendaki atau kada dikehendaki, diniatakan atau kada diniatakan, basing aja atau kada basing aja, hingga tagawi dosa. Nah, itu bahayanya yang haram dada. Mudah-mudahan kita ditolongi Allah nalah, mudah-mudahan ditolongi Allah gasan diri kita, gasan keluarga kita. Mudah-mudahan dijauhkan Allah daripada nang haram ini. Nah, namunnya wali-wali Allah Ta'ala itulah orang nang dipelihara Allah tah. Ya, cuma kita kada tahu kayak apa caranya. Ada diberi Allah tanda. Masing-masing tanda tuh ada, nang tahu bila nang di hadapan ini haram, nang ini halal ada. Nah, apakah ciri-cirinya tah? Sampai kayak itu. Bahkan ada nang dua tahapan. Artinya dari sini ke sini halal, tetapi sebelumnya daripada nang sebelumnya ke situ masih haram, tahonya dihindarinya. Ada nang sampai 4 tahap halalnya hanyar diterima. Ada nang sampai 7 tahap hanyar diterima. Kayak itu kita wali-wali Allah. Adik kita ditutupi Allah boleh jadi karena bila inya dibuka akan nang itu kada nang kalau dimakan-makan lagi ini. Jadi kita nang penting secara zahir aja dulu, dari kita menerima orang nang berhadapan lawan kita, baik itu secara jual beli atau upah mengupah atau memberi hadiah berhadiah, kita tahu bahwa cara daripada ini kita meyakini ini halal, hanya kita ambil. Bila kita ragu-ragu antara halal haramnya, jangan dimakan-makan, dari akan aja pulang ke lain. Apabila nyata haram, stop, tahan nih, musnahkan. Jangan sampai diberiakan ke lain, karena kasihan orang. Jangan juga diberiakan ke masjid. Kasihan karena masjidnya. Orang bahari baulah masjid lah. Itu bepasan panitia nih. Amun duit haram jangan diberiakan. Kasihan karena orang nang beribadat di sini sampai hari kiamat kada berpahala. Kasihan karena masjid kita ini kada berberkah. Itu tegas-tegas kayak itu. Bisa ada pulang karena di situ nang kasapnya saya kongton nang menyortir tadi tuh, ini bakar. Guru berkisah bulan langgar sidin bulan kubah desa kompol tuh kakak itu tuh kisah sidin di sortir sidin nyasitin mania. Kita ini ngalihai zaman keadaan kita nih nang penting mewah, nang penting megah kada tahun nih bahannya. Lalu kayaknya merasakan kada nikmat beribadat. Lalu orang pindah kada tapi rame mengurung. Kakak itu tuh gara-gara nang kakak itu tuh jadi ini penting benar kita perhatian tuh Ka'bah tah. Itu nang aslinya Ka'bah itu termasuk nang disebut dengan Hijr Ismail. Jadi Hijr Ismail itu bahari bagian daripada Ka'bah. Lalu wayah ini tak keluar. Kenapa maka tak keluar? Karena waktu orang Quraisy merehab Ka'bah itu, mereka mengumpulkan seluruh harta mereka nang yakin halalnya. Jangan ada sasen tak buat nang haram. Lalu seluruh harta nang halal dikumpulkan oleh orang Quraisy saja nih. Lalu jadilah saito barangnya nang ada. Lalu ada 2 pilihan. Kita ulah seadanya tapi tahalus pada aslinya. Atau kita tarima beberang saja tapi kawa sampurna kayak asa. Kesimpulannya lebih baik seadanya tapi 100% halal. Supaya ini tetap berberkat. Supaya tetap dihurung orang. Supaya orang berkumpul. Dan kita melihat sampai hari ini. Kayak apa manusia berlomba-lomba mengumpulkan duit tuh gasan datang ke Ka'bah. Kenapa? Karena Ka'bah itu 100% halal.
Nah, itu banyak pelajarannya kepentingan masalah nang halal nih. Ya mudah-mudahan kita ditolongi Allah nih. Mudah-mudahan kita ditolongi Allah, minta lawan Allah bujur-bujur, ya Allah, ulun minta nang halal. Jauhakan daripada nang haram, baik nang ulun tahu atau nang kada tahu, jangan sampai masuk ke dalam tangan ulun, jangan sampai masuk ke dalam rumah ulun. Jangan tamakan ulun lawan tamakan anak bini ulun, supaya nang kami makan nang halal bujur-bujur. Kita minta lawan Allah, amin ya rabbal alamin. Ala hadiniyatu ala kulli niyatin shalih ila hadratin nabi wa li baitil kiram. Al-Fatihah. Alhamdulillah.